Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün malzemelerimi tanıtıyorum. Katılaştırıyor bu. Kıvamlaştırıcı. Köpük. Sim. Slime jeli gibi bir şey ama bu boyası. Kaşık, kap. Hadi bakalım. Başlayalım. İlk önce bunu katacağım. Bunu yarım buçuk. Bu kadar. Ya da bu kadar. Anne bununla bana yardım eder misin? Dur dediğim burada vermişlermiş. Dur. Şimdi bunu katıyorum. Şeyi katıyoruz. Şimdi boyayı katıyoruz arkadaşlar. Kışın canı eşlik ediyor. Şimdi sim. Bu kadar yeter. Bunu yapamıyorum. Bunu da Şimdi bundan birazcık daha. Süper gidiyor arkadaşlar. Pembesi var evde. Katılaşıncaya kadar olacak arkadaşlar. Bundan biraz alalım. Oldu. Arkadaşlar kıvamını alıyor. Bayağı güzel bir slime olacak. 3 tane pembe slime olacak. Bu bayağı bir güce istiyor. Biraz boraks katıyoruz.
katılaşmaya mecbur. Katılaştı arkadaşlar, toplasın diye. Topluyor kendini. Buraya katılaştı arkadaşlar. Bayağı güzel. Elim gerçekten slime ile oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaptan çıkma vakti geliyor. Geldi bile. Anne şu kapı yapar mısın? Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar slime'ımız oldu. Şimdi çıkıyoruz. Biraz daha lila gibi oldu. Lila. Lila slime yaptım. Hem de ev yapımı. Kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Nefis oldu. Yiyeceğim gibi. Ama yemeyeceğim. Bakın da. Şu sese bir bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu slime'a. Arkadaşlar görüşürüz.